Baruq malem nisfu Sya'ban nike bisa menggugurkan dose tiang pelungguh sami selama setahun. Apabile persiq atende juluq sebelum de bedait kancen malem nisfu Sya'ban nike oleq perkare-perkare. Pertame adalah oleq dengan saq girang durhake, girang nimbal. Girang nimbal, girang ngomeh semame. Nah, ni jaq berembe-rembe kemudian lemaq malem nisfu Sya'ban, berembe-rembe kelueq isiq peputiq atene, berembe-rembe atau maraq ibarat tiang pelungguh sami berembe-rembe kelueq kadu prokelin, ada yang bersih, ada yang putih, ada yang glowing, ndeq nini. Ah, ndeq nini. Kemuliaan nike ndeq tiang mauq. Neh, lamun mati girang ngomeh jauq semame. Ah, neh. Araq girang? Nah, araq ni girang, ndeq bani. Teduh. Nguik lah dia, kena itan amaq-amaq kene. Iye, ternyate gaweq inaq-inaq kende itan. Mane jaq kamu ketahuan. Nah, nah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حبيب رب العالمين وإمام غر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati pimpinan majelis ta'lim, Ustaz Fajri, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala selalu menjaga beliau. Hafizahullah wa ra'ah, wa matta'ahullahu ta'ala bi tuli umrih bi sihatin wa afiyah, wa salamah wa aisyatin radiyah tamah. Amin, Allahumma amin. Yang Al-Fakir hormati pula dan para al-mukarram, tokoh agama, tokoh masyarakat, para ustaz, tokoh pemuda, tokoh adat, ni dan para kadus saq berkesempatan hadir. Begitu juga inaq-inaq, saq ndeq terlalu lupaq, deh. Kanggo lupaq inaq-inaq, nyalaq tebareh. Nggih. Singkatnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kumpulang tiang pelungguh tamian, alhamdulillah. Tekicanin sabar siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tekicanin temele ngantih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq saq aran ngantih niki ye lelah. Ndeq? Lelah, ngantih jamaah, lelah jamaah. Nah, ni side wah de ngantih. Tiang saq pertame kali ngele deriki, tiang ngantih. Ah, nah ni apa? Ye tebales sebenar niki. Tiang oleq asar ketin tokol, mbe jamaah kite kan dateng ngonik. Nah, ni ye sejaman ngantih piran kan tiang. Pelungguh pire jam? Setengah jam ah, berarti lueqan berarti aku kari lemaq kebalik doang, telat mun dia kari setengah jam, ada pada-pada, ah. Ajak sana ndeq, ndeq. Lamun ndeq naraq napi-napi jaq, insyaallah ndeq telat. Nggih, insyaallah. Maraq nike, Pak, ya, ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nike, alhamdulillah, Allah kicanin tiang pelungguh tamian sabar. Daran sabar nike, Pak, ya, ayyuhal hadirun, mele ngantih isiq. Ndeq, mele ngantih, adeq saq dateng, ape aran nike, para ustaz, tanggawen, ngantih sabar, mele ngantih. Berembe entan sabar, baruq nike, wah, dendeq tengeremon. Laguq kawen tejaq ngantih, laguq ngeremon, ndeq sabar aran niki jaq. Ah, ndeq tekanggo maraq nike, ya, Pak, ya, hadirun, nggih. Alhamdulillah, tebeng sabar siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki nikmat luar biasa, Pak, ya, hadirun, sabirin. Ya, as-sabirun. Niki adalah orang-orang yang diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tekaon rekengan. Siq lueq pahale dengan saq sabar. Mudah-mudahan termasuk tiang pelungguh tamian dengan saq sabar. Napi basen, "Innallaha ma'as." Nah, no. "Innallaha ma'a." Ma'a kadun ma'a, ma'a ma'iyah, bareng-bareng. Maksudnya pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu datang kepada orang-orang yang senantiasa sabar. Lamun mele tulung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kereng-kereng sabar. Tiang orang agak sabar. Masih mbe napi sabaran ke tiang? Kuman laku. Ane sabar. Nah, sih. Anu kan, mbe ke waya nyaman bedahan sa araq irap waya-waya niki, amin ya Rabb. Amin. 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 Ane Allah, amin. Nah, meno mangat-mangat mentie. Ye kene. Ya, nah, niki baya ya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki nggih. Nah, niki baya ya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, niki syukur, tebing taraq mele sabar, tebing sifat sabar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, niki telatih doang kesabaran, tengaq lemaq. Leq puase niki harus beleq sabar. Leq puase. Kurang-kurang sabar leq puase, je mele sidi doang. Apalagi ndeq naraq tian, biase lamun kurang kosong-kosong isin tian tenike mele sidi-sidi lonto. Silaq lamun pelambaq, nah, lamun pelinggih melapah. Kaq mele tesidi ape mele dewa senyum? Sengken senyum dengan lapah. Neneq nu sengke dengan senyum lapah, ai, mele nganget doang ruen. Sai saq rapet mele, ngene doang. Nah, niki baya ya hadirin. Alhamdulillah, telatih sabaran mangkin. Nggih, mudah-mudahan termasuk dengan sabar lemaq puase. Amin. Allahumma amin. Kedua kali salawat serta salam atas junjungan alam Nabi besar tiang pelungguh samian, Nabi akhir zaman. Nabi saq paling mulia di antara para nabi yang nenten pernah pendaq, ndeq wah pendaq, nenten wah abot, nenten wah ipoh inget tiang pelungguh samian. Bahkan ketika naik jok Sidratul Muntaha, pang tiang pelungguh samian adeq saq milu bae pelungguh samian tersebut. Nggih, bagaimana sebutkan dalam tarahim nika, baya ayyuhal hadirun, napi unin tarahim nika? Wa ilal muntaha rufi'ta kariman wa sami'tan nidaa alaika salam. Unin, nggih. Niki baya ayyuhal hadirun. Wa ilal muntaha rufi'ta. Dan menuju Sidratul Muntaha kami angkat engkau, wahai Muhammad. Wa sami'tan nida, dan engkau mendengarkan seruan sambutan yang menyambutmu ketika berada di langit-langit. Napi unin sambutan nika? Alaikassalam. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad ndeq mele sebut mesaq malaikat. Kap nike ye aran lamun sedaraq ilmu nahu, napi aran niki, baya ayyuhal hadirun? Ye aran dhamir yang menunjukkan mufrad mudzakkar mukhatab aran istilah. Mufrad sekeq dengan, mudzakkar dengan mame, mukhatab satu kenceng raos, sekeq dengan tersebut. Berarti Nabi Muhammad doang tersebut. Nabi Muhammad ndeq mele sebut mesaq, adeq pelungguh senamian tersebut. Ape base Nabi Muhammad? Napi base Nabi Muhammad? Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Niki ruan tan tepekangen siq Nabi Muhammad, baya ayyuhal hadirun. Ite naq bejenge, kabot de beselawat. Ne, neneq pade abot beselawat, baya ayyuhal hadirun. Mangkin ketenaq melaguq beselawat. Ne, angkat suare beselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud angkat, jadi ne nyembaq lalo, nyurak nyembaq lalo. Nggih, biase-biase lah menoq kenang. Laguq yang penting beleqan volume sekecet doang. Sekecet. Ndeq maraq tiang jadakan ndeq tepebeleq, ye mule beleq. Nggih, tebeng ke ciri khas ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tebareng-bareng beselawat tipaq Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad ndeq wah pendaq, nenten wah abot, nenten wah ipoh inget tiang pelungguh samian. Mangkin ite beselawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadu selawat biase, nggih, selawat Badar. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salat Allah, salamullah ala. Salat, salamullah ala Sin Habibillah. Kali sekali. Salat. Oh, salamullah ala Taha Rasulillah. Salat Allah, salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkat bareng-bareng bersolawat baruq angkat suare sekediq baruq nike. Nggih, mudah-mudahan temaraq base niki wajabat lahul jannah, wajib temauq surge. Yaghfirullahu lana jami'an, kelapuq tampunang dose siq Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Allahumma amin. Nggih. Kemudian, para ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, alhamdulillah, peteng menah, peteng menah, peteng menah, peteng menah, peteng malik. Demen ka peteng? Menah malik. Demen menah? Peteng malik. Demen peteng? Menah. Nah, nengkah nini peteng malik terus tu, ya, kiamat nah terus. Ah, niki nggih. Peteng menah, peteng menah, peteng menah, muq mangkin ternyate karing semendaq tebedait kance sai? Bulan puase, bulan Ramadan daraq irap, inaq-inaq nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudahan tetep sehat lemaq bedait kance Ramadan niki nggih. Ade saq tetu-tetu sehat wal afiat gawe puase. Sehat wal afiat gawe taraweh. Nggih, mudah-mudahan saq rajin taraweh. Dendeq ndeq awal doang tu pade geger. Ni awal doang tu geger taraweh. Ndeq mangebang wan telampah. Malam kedue, nane ngebang. Malam ketelun, nane siap-siap deme ngebang. Malam keempat, besuh lalo, taun tokol doang. Terus terem, ngandut terus. Pirang ngase, pade jam 3 nyawe. Ndeq sembahyang taraweh. Allahu Akbar. Salamatan wal afiyah min dzalik. Nggih, nah, mangkin angkaq ie persi juluq mangkin, nggih. Untuk menghadapi bulan Ramadan, mbe enten para ulama salafus saleh menyambut bulan Ramadan niki. Ya, alhamdulillah, sebelum tu Ramadan laguq araq ite dait juluq sekeq malem lemaq nike. Piran malem nike? Nisfu Syaban. Piran taun? Piran malem Selase? Lemaq bianan deh. Alhamdulillah, silung-silung peteng menah nisfu Syaban teniki. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Nike para ayyuhal hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nisfu Syaban lemaq bian, nggih. Napi keutamaan nisfu Syaban nike para ayyuhal hadirun? Zakara Subki, ne, bahwasanya Imam Subki menyebutkan, anna lailatan nisfi Sya'ban, bahwasanya malam, anna lailatan nisfi Sya'ban, bahwasanya malam nisfu Sya'ban nike tukaffiru dzunuba sanah, menggugurkan, menghapus dose selame setahun. Ie base niki para ayyuhal hadirun. Zakara Subki anna lailatan nisfi min Sya'ban tukaffiru dzunuba sanah. Bahwasanya malam nisfu Sya'ban nike bisa menggugurkan dosa setahun. Nah, lemaq bian. Lemaq bian nike dosa setahun tu. Taq waliwat. Tampunang siq Allah Subhanahu wa taala. Yang pembahasan para ulama, ie taoq pemutihan lemaq bian. Pemutihan ape? Aten, aden saq putih. Aden saq ndeq abot. Ndeq ipoh ibadah, ndeq ipoh ngaji, ujan-ujan sekediq, alah, ndeq ngajian. Neh, ujan-ujan sekediq, ah, mai ante becimput, bai mai. Oh, nih. Tokol-tokol sambil boye TV, demak kacang, mun sambil moye. Ah, mai lalo irapan terus. Ane ke para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini lemaq pian kesempatan emas, para ayyuhal hadirun, untuk menghapus dosa, untuk memperbaiki aten, untuk memberikan putih dalam aten. Ayo kembe ada tarajin ibadah di bulan Ramadan. Ni mbe ndeq mele pacu-pacun Ramadan. Di awal dah, akhir-akhir dah. Ini cerita. Ipolak foto doang tiba. Nggih, ngerti kena polak foto? Awal pacu de men wataek, polak nengkah rajin. Ah, nike para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini maraq nike. Nggih, mangkin proses. Oleh mangkin, sila. Sebenar wah laeq oleh Rajab oleh. Laguq liwat Rajab adeq mangkin wah Saban. Maraq malem sekeq yang luar biasa tukaffiru dzunuba sanah. Menggugurkan dosa setahun. Laguq, araq laguq ni. Baru malem nisfu Syaban nike bisa menggugurkan dosa tiang pelungguh tamian selama setahun. Apabila persiq aten deduluq sebelum debedait kancen malem nisfu Syaban nike oleh perkara-perkara. Pertama adalah oleh dengan saq girang durhaka jok semame. Girang nimbal. Girang nimbal, girang ngomeh semame. Nah, ni jaq berembe-rembe kemudian lemaq malem nisfu Syaban. Berembe-rembe kelueq isiq peputiq ate ni. Berembe-rembe atau maraq ibarat tiang pelungguh tamian berembe-rembe kelueq kadu prokelin. Ada yang bersih, ada yang putih, ada yang glowing. Ndeq nini. Ah, ndeq nini. Sengaq kemuliaan nike ndeq tiang mauq. Neh, lamun pati girang ngomeh jok semame. Ah, neh. Araq girang? Nah, araq ni girang-girang, ndeq bani. Teduh. Ndeq bani nguik sana ya, kendaitan amaq-amaq keni ni. Iya, ternyata gaweq ni inaq-inaq kendaitan. Mane jaq kamu ketahuan. Mane jaq kendaitan. Mane jamaah ni. Neh, niki persiq juluq. Sebelum tedait malem nisfu Syaban, persiq angen, persiq diriq. Oleh saq girang ngomeh deq semame. Ngendeng maaf. Ngendeng maaf. Maq, bareh ngendeng maaf, nggih. Ini kena nggih. Ini maq irap tesemperak, nih, semer jari. Nggih, nggih. Aman, aman, inaq, kesel. Nggih, maraq nike para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kedua, harus tiang pelungguh tamian nike pertama dendeq durhaka jok dengan toaq. Kemudian dendeq tesirik. Kemudian saq keempat dendeq dendem. Nah, lamun masih araq salaq sekeq empat sifat dalam diriq, dendem, girang ngomeh jok semame, masih durhaka jok dengan toaq, kemudian syirik, ndeq mauq. Berembe-rembe kemudian malem nisfu Syaban, lemaq pian. Ndeq tiaq tampunang dose, para ayyuhal hadirun. Laguq lamun saq empat niki ndeq araq, tenang, tampunang dose. Laguq lamun masih saq empat niki jaq, oh. 250 malem nisfu Syaban dait, ndeq ne tampunang dose. Ndeq. Begitu juga, bi apapun malam-malam yang mulia, ndeq tiaq mauq keutamaan lamun masih empat sifat baruq nike. Salamatan wal afiyah min dzalik. Masih dendem jok batur. Masih saling gedekang, ndeq saling syapaq. Ndeq saling kewaq. Aneh. Araq ndeq saling kewaq? Ndeq bani ngembuk doang ni, nane jamaah kenane kah. Engkah bani ngembuk kenane ya kendaitan. Nunduk doang karing nane jam. Ane bakat ngisi pengajian ni nane jam. Nggih. Ane ke para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, persiq angen tejuluq sebelum lemaq bian. Niki lemaq bian para ayyuhal hadirun mangkin kesempatan. Endeng maaf, tao-tao girang dendem, ndeq saling sapaq, endeng maaf. Misal ndeq maafang, ya kedua, ni urusan, yang penting ite wah tengendeng maaf. Demen tuang ngendeng maaf, tetep tesolah endah jok nie. Ndeq lari ndeq maafang, sekit tegedek ite, ning ganggu masih. Ning ganggu. Maraq nike para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki perlu bersih di dalam diri dulu, nggih. Adeq saq mauq keutamaan lemaq bian niki. Lemaq bian sekali setahun, para ayyuhal hadirun. Kesempatan. Setaun tampunang dose, ya ayyuhal hadirun, ya Allah, berembe tante ni pacu leq Ramadan, ya insyaallah. Sengaq ie beng tabot, ie beng tipuh gara-gara dose, wah kedempen. Ne, wah peteng dindang lalo angen, temaraq nike, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena nike, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari. Nggih, kita bersih diri untuk menghadapi Ramadan niki. Kepada niki tiang doang masih kotor, masih duwe dose, masih duwe entang kedurhake, masih duwe entang kenoaq. Nggih, tiang balik paling noaq mbe ane. Nggih, pelungguh ndeq bawaq tao tiang paling atas noaq, tao ketekoloq. Nggih, manten wiq bian araq gurung keleq bawaq taon tokol, aku leq atas to ketokol. Inoaq kenu. Iya, kembeq dengaq lamun keleq bawaq ndeq pengitan dadahan. Ya pun tekoloq leq atas, iya no cerite meno kan cerite. Laguq noaq, isiq kira bediq kembeq dengaq gurung keleq bawaq tao. Laguq ndeq keleq atas, ndeq penggitan. Meno tadahan jari ndeq serba salah jari maraq niki. Nggih, nike ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Laguq ya Allah, ike nangis, ike kiro asiq pas wibian niki jaq deh. Dengaq gurung keleq bawaq, maq aku leq atas, ya Allah, uning maraq niki. Niki ruen siq noaq ke tiang. Iye kenang ke paden tante, paden tante masih nengih aten, tapi kenang ke niki nggih. Ndeq leman solah tiang masih. Teguq tebareng-bareng peririq diriq. Tebareng-bareng. Nggih, ada saq watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Niki ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian deme tuaq bersih diriq, insyaallah pacun tuah leq Ramadan lemaq. Ni insyaallah ndeq tepola foto maraq baruq istilah nike awal doang to tegege. Malam keempat, kelima, keenam, jaq mulai ite mundur, sap maju, ite mundur. Mele ite mundur tu, balen tet momet. Ndeq mele jok masjid. Atau misalnya abot laloq jok masjid ke sembahyang mesaq, enten inaq-inaq. Ne, aneh kebesuhan malik. Ni unin ulama ni. Ni nane kendaitan ni. Tersindir basi ulama ni, meni unin. Kana salafu yastaqbiluna Ramadana bi anwa'i ta'at wal ibadah. Laeq ulama-ulama, lamun ulama-ulama salaf atau ulama-ulama kita terdahulu niki ya ayyuhal hadirun, napi baca? Yastaqbiluna Ramadan, ketika nia menghadapi bulan Ramadan, mereka senantiasa menghadapi bulan Ramadan bi anwa'i ta'at wal ibadat, perbaiki ibadat-ibadah. Romboq ke nilai ibadah, romboq nilai taat jok Allah Subhanahu wa taala. Bi khilafin nas al-an, berbeda nite nane. Yastaqbiluna, mereka menghadapi bulan Ramadan. Demen yaq menghadapi bulan Ramadan, demen yaq tame bulan Ramadan. Siapang tenda paden tante sambut. Aku apa ite sambut ite aja? Apa siq perlu ite aja? Bi anwa'il mat'umat, dengan macam-macam makanan. Silaq. Li lueq makanan lamun bebuke. Lamun laeq ulama-ulama laeq ndeq nindang tatian, yang penting taatnya semakin lueq, ibadahnya semakin lueq kepada Allah Subhanahu wa taala. Laguq ite jaq adeq bae ibadah nomor 550, pokok lueq isiq te bebuke. Yang penting araq es cendol neto, es teler neto, pulek neto, pelecing neto, pecel neto, olah-olah neto, serebok neto, sate to nendah. Ndeq niki kandoq-kandoq kering, ndeqman saq nyebur. Kelaq santen, kelaq bageq, kelaq siaq, peries panas. Ah, ada kelaq, apa, kelaq peries panas, bener sikit, Pak. Peries panas, kelaq santen, kance kelaq siaq. Niki ruen, telu, kandoq kelaq doang. Ndeqman sambel, ndeqman sambel baruq endah. Sambel manuk, sambel tempe, sambel udang. Ah, tu nah dah. Silueq. Niki ruen keadaan ite, Pak, ya ayyuhal hadirun. Tetu napa ndeq? Tetu mangkin ite jaq makanan doang bit perembun, embe ruen ade saq lueq isiq bebuke. Lemaq engkah lebaran terus mun tapineng. Apa isiq kenyawu lueq kelelah keberutang muni. Ye berutang, ternyate isiqne bebuke. Allahu Akbar, salamatan wal afiyah min dzalik. Dendeq menu. Ndeq seadanya, wah ape saq araq, wah. Anden daun madeng, base nete maring ape madeng muni nete? Ah, madeng, madeng, madeng. Badan demun patan jaq madeng, muni nake jaq maring, kata dia. Maring, oh maring, maring. Nike, Pak, ya ayyuhal hadirun, ape saq araq, wah tempe, mampun beli tempe, dendeq kawe sampe berutang, icit beli makanan, icit bebuke. Nek, wapahan puase je penoq makanan, lemaq engkah lebaran mulai pinang sengandu sie doang isi. Kembeq nirit, naq disaraq isi nyaur, tawah kedung lalo. Nane doang wah tapinang ape isi ke belanje puase lemaq muni. Ape beli? Icit bebuke, wah, ya, pasti, wah. Ne, ape tabuke? Ah, semampun, inaq-inaq. Nggih, dendeq paksaang diriq sebagian sanike. Makanan penoq, laguq kadang-kadang sunat Nabi bit lupaq. Ape saq sunah? Kurme. Kandoq kelaq bejereten. Saq sunat ne naraq bae kemilu, ah. Allahu Akbar, ajin es jaq araq, ading kurme jaq kabot. Araq entan menu? Penoq. Ndeq napa araq doang. Ya penoq zaman mangkin. Nggih, silaq. Ajin kurme jaq aji 2000 ndeq naraq. Ajin pecel 5000 jaq bakso araq keno. Nah, naq lalo isiq beli kurme, ren enggaq neni isiq ajin pecel doang. Araq ane dah beli kurme, isiq pecel juluq, yang penting mauq sunah. Unit, menulah unit juluq. Nggih, maraq nike, Pak, ya hadirun. Nggih, jadi niki ite keadaan temangkin enggaq pikirang, enggaq ite menghadapi Ramadan, mbe entan tade talueq makanan, tade talueq minuman. Ya. Isiq tebebuke. Laguq lamun laeq para ulama-ulama, mereka senantiasa menghadapi bulan Ramadan dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ape keromboq taat kenane? Nggih, ape keromboq ibadah saperung keromboq nane leq bulan Ramadan? Kembeq? Karena mereka mengetahui, sadar bahwasanya di dalam Ramadan tersebut minal yumni wal barakah. Karena anugerah Allah, naungan Allah, kasih sayang Allah, karunia Allah siq penoq turun. Keberkahan siq penoq turun. Nah, itulah yang mereka harapkan ketika melakukan ibadah nike, ada turun anugerah, inayah, serta karunia Allah Subhanahu wa Taala kepada mereka. Ye ampuq pacu ibadah jaq Allah Subhanahu wa Taala. Ite jaq pokok tebesoh doang. Ndeq tuah ineng taat, tepacun, ibadah ndeq tuah. Yang penting tian tuah kenyang. Yang wang penting maiq irap tebebuke. Demen wah maiq isim bebuke mung kemantang. Demen wah kemantang muq abot lalo teraweh tao beselanggah doang menindeng kebesuhan. Allahu Akbar, salamatan wal afiyah min dzalik. Nendeq maraq nike, Pak, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, "Lau ya'lamun nasu ma fi Ramadana minal yumni wal barakah, latamannau an yakuna haulan kamila." Bahasa Nabi, nggih. Seanden manusie seno ketaon. Sebenar wah taq ketaon nike, Pak, ya ayyuhal hadirun. Wah taq ketaon, ah, beli ujan, dengah deh. Ah, anu. Seanden tiang pelungguh samian nike ketaon, Pak, ya ayyuhal hadirun, wikan. Neh, pahami atau tiang pelungguh samian nike senantiasa napi aran nike sadar. Ape saq araq leq dalem Ramadan nike dengan penuh anugerah Allah. Bahwasanya leq Ramadan nike penuh dengan keberkahan, penuh dengan anugerah, karunia, inayah, rahmat, maghfirah Allah Subhanahu wa Taala siq penoq leq dalem bulan Ramadan. Dengah de laguq ni. Ndeq kedengah diq, ke tiang kenang. Beleq ujan jamaah dah. Upek kenuah dengan-dengan saq nyongkolang eno nyeq kende itan. Adeq bede. Nah, nike, seanden manusie tenu ketaon. Ape saq araq leq dalem bulan Ramadan nike bahwasanya keberkahan, karunia, anugerah, rahmat, maghfirah Allah Subhanahu wa Taala sangat siq beleq turun leq bulan Ramadan. Latamannau an yakuna haulan kamila. Niscaye tiang pelungguh samian mele adeq saq Ramadan nike setaun pun. Pun Ramadan, Ramadan doang. Ane ite tetun temelen, adeq saq Ramadan, Ramadan doang pun. Kembeq? Adeq saq tetep maiq isiq tebekelor. Sengaq kelueq-lueq kandoq telamun puase. Bareng engkah tepuase, biase-biase kandoq. Niki, Pak, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Niki keadaan tiang pelungguh samian semangkinan nike, Pak, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena nike mangkin, ite bareng-bareng Mbe entan teriksaq mangkin. Adeq saq araq beromboq nilai ketaatan jok Allah Subhanahu wa Taala leq Ramadan nike. Adeq saq araq beden Ramadan saq julu kance Ramadan saq mangkinan nike, ya ayyuhal hadirun. Nggih. Ramadan saq julu, makanan doang bit pikiran. Mbe ape isiq tebebuke, kawen teberutang. Mangkin jaq ape saq araq. Yang penting te ndeq berutang. Maraq nike, kance dahulukan kurma. Nike, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mbe entan temangkin jaq adeq saq mempelueq taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, maraq nike. Adeq saq araq bede. Adeq kualitas temangkin. Nggih. Ni kadang-kadang laun isiq makanan doang bim pikiran. Uleq zohor meriap sampe magrib. Maraq nike. Meriap doang tepawon doang, bih waktu isiq tepawon. Mendingan sambil beselawat jaq meno kan, siong saing ngeni gaye. Beti ketok kadun. Goyang tu mencari, oh, indahnya, oh, nin. Sambil goyang-goyang beti ketok. Apalagi entah bedoe FB Pro, live streaming kan. Allahu Akbar. Niki ruang keadaan tiang pelungguh tamiang, ya ayyuhal hadirun, semangkinan nike. Coba tekai doe beselawat, silakan, dah kai meriap leq zohor, misal, ndeh. Aku dek, wah, dendeq, wah, meriap leq zohor laluq, jangan, eh. Duit laluq makanan ni kelor, arenan. Nek ke teket asar, pas kediq-kediq, meno kan. Dene duit laluq, wah, nande, jangan deh. Yang. Oh, ngaji asar berarti, oh, ane berarti zohor sampai asar, meriap, nggih. Ni kembe-kembe. Laguq segera zohor sampai asar, meriap, pengoneq dah. Ape jari periapang, pire macem, jaran 10. Ah? Oh, kengaq saq pulek, sekeq. Kemudian, ape malik? Kandoq kelaq, due, telu, wah, no. Allah kelueq bekelor. Tapi endah, ndeqman sambel. Sambel tempe lain, sambel udang lain. Kire wah ni kandoq. Pat. Bareng ndeqman uleq ngaji, beli jaje-jaje leq te, ndeqman. Ndeqman araq serium pelecing, oh, maiq ni, beli. Ndeqman senek-senek gorengan, beli. Alah, cilueq. Allahu Akbar, niki ruang keadaan. Niki coba kualitas ibadah semakin perhatian. Nah, niki ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Misal de meriap tampilan, lah istighfar. Astagfirullah. Main, nah, udah terengah. Ni sampean kawen tiktokan, live streaming. Meno kan, sambil meriap, sambil meriap, sampai lupaq siaqan. Sampai lupaq acanan. Sampai lupaq dagi rengong kadang-kadang. Pokok saq mauq tiktokan atau mauq FB-an. Maraq nike, salamatan wal afiyah min dzalik. Nah, ndeq maraq nike, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mangkin berminta nara kulli hal. Adeq saq kualitas ibadah tiang pelungguh samian maksimal di sisi Allah Subhanahu wa Taala leq Ramadan niki, nggih. Adeq ndeq duit laluq tekadu bejoraq-joraq. Alhamdulillah, tepinaqang pengaji misal bilang asar, alhamdulillah. Laguq baris sangkah tengaji nu ike, deh, perhatiang, dah maraq nike. Udah dateng tengaji, baca istighfar, uleq tengaji, subhanallah, walhamdulillah, sambil mano dah. Baca zikir dan lain sebagainya. Timbang te ngeraos-raos ndeq kena. Maraq nike, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Begitu juga dikatakan, kana Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, ya ayyuhal hadirun, alhamdulillah. Tiang tekicanin ke ziarah jok beliau, laguq wah ninggal, nggih. Jok makam beliau tu Masileh aran. Masileh aran daerah atau makam beliau leq Hadramaut, Yaman. Alhamdulillah, sampun tiang ziarah leq beliau, nggih. Kadang-kadang saq wah ninggal, maraq nike. Nih, nah, nike Habib Abdullah bin Husain bin Tahir nike, "Idza aqbala Ramadan." Lamun wah tame bulan Ramadan, yaq tame bulan Ramadan, jama'a auladahum. Kumpulang ke bije jarin. Kelapung kumpulang bije jarin. Wa ahadahum ala ziyadatil amali fihi. Kemudian suruq nanjurang. Neh, ape perjanjian adeqn saq beromboq amalan bije jarin, adeqn saq beromboq amaliyah bije jarin, ibadah bije jarin. Niki luar biase, ya ayyuhal hadirun. Fasa'alahum wahidan wahidan amma yuriduna ziyadatahu minal amal. Kemudian ketuan ke sekeq-sekeq bije ni, si Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Side anak, kapai romboq ibadah nane Ramadan sanin? Oh, aku jaq kerajin baca selawat. Oh, side, aku jaq kerajin baca Al-Quran. Oh, side, oh, aku jaq kerajin baca tasbih dan lain sebagainya. Teromboq-teromboq ibadah. Falamma dzakara kullu wahidin nau'an minal amal. Kemudian ketika sebut isiq bijajari araq bi romboq-romboq amal nike, oh, aku jaq ni keromboq abah, aku jaq ni keromboq ibadah Kabah, aku jaq ni, ni, ni. Napi baca Habib Abdullah, fabaka, bakal Habib. Ternyata Habib Abdullah bin Qasim bin Tahir nangis, supaya yuladun, nangis. Napi nangisang? Wa yaqulu, kemudian bijajarin beketuan. Nggih, maka nangis, wahai Abah, apa penangis, wahai Abah? Wa yaqulu, kemudian Habib Abdullah bin Qasim bin Tahir mengatakan, "Abki li'annani ma aqdiru an azida amalan." Neh, aku tangisang kendeq bau romboq amaliah. Nangis Habib Abdullah bin Utsaimin bin Tahir gara-gara ndeq bau romboq amaliah ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala ketika bedait bulan Ramadan. Kembeq ne pun ndeq bau romboq? Sengaq leq luar Ramadan, dalem Ramadan, ye full 24 jam ibadah doang isin Habib Abdullah bin Utsaimin bin Tahir. Nangis manti padahal ye ibadah doang full. Kembeq bintang isang, ndeq bau romboq, sengaq wah full laloq jadwal. Maraq tiang lah meno lah, full jadwal tayang oleq oneq jam 7 sampai nane jadwal tayang. Nah, nike para ayyuhal hadirun. Nek, Nabi batan, "Li'annani ma aqdiru an azida amalan, li'anna jami'a awqatihi qabla Ramadana fi ibadatin." Ni ndeq araq bau romboq ibadah kaku jaq kembeq. Sengaq leq selain bulan Ramadan, wah full waktu untuk gunakan saya ibadah pada Allah Subhanahu wa Taala. Wa yaqulu, "Ya auladi," wahai anakku, basen Habib Abdullah bin Utsaimin bin Tahir, "Hal minkum man yabi'u li waqtahu?" Apakah araq mele jual waktu maeh? Maeh jual waktu kebeli, adeq beromboq waktu kaku, adeq ie kadu ibadah, adeq araq beromboq nilai ibadah jok Allah Subhanahu wa Taala, basen Habib Abdullah bin Utsaimin bin Tahir. Niki para ayyuhal hadirun, bintan temakin adeq saq romboq ibadah tara kulli hal. Saq uiq lueqan tan tekadu untuk makanan-makanan doang. Mangkin jaq coba lueqan tan baca istighfar, tasbih, dan lain sebagainya. Pokoknya yang bernilai ibadah. Taoq uiq meriap tu waktu dengan ngaji. Nane jaq tengaji, juluan taoq temeriap. Nah niki araq perbuahan terjadi. Adeq saq araq nilai laguq tadi ke ndeq bau tegawe, lamun ndeq man persiq diriq sebelum menghadapi bulan Ramadan. Persiq diriq juluq para ayyuhal hadirun, nggih, sebelum tebedait kance bulan Ramadan, terutama nu leq sifat-sifat saq baruq nike. Nggih, adeq saq mauq tampunang dose lemaq bian, terutama leq malem nisfu Sya'ban. Nggih, saq kirang saq araq taoq gedek jok batur, engkah gedek. Saq ndeq wah besapaan, besapaan mangkin, nggih. Besapaan ndeq araq makne, ndeq besapaan. Lemaq lamun tetep ndeq besapaan, burung ie tetanjaq kandoq pulek laun, burung ie tetanjaq pulek, nggih. Adeq tetanjaq pulek lemaq Ramadan, sapaan, nggih. Laguq lemaq ndeq engkah Ramadan, kaih besapaan, ndeq kanggo masih. Ndeq ape kene lebaran. Nah, kene lebaran berarti besalam-salam, engkah besalam-salam. Jadi ngengosin malik, salamatan wal afiyah min dzalik. Ni pade doang kene, berarti Ramadan te ndeqman berhasil lamun maraq nike, para ayyuhal hadirun. Oleh karena nike, para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nah niki nggih, niki saq perlu tegawe, terutama saq perlu betul-betul lemaq nggih. Tatkala puase Ramadan nike, tatkala bedait kance bulan Ramadan adalah shoma Ramadan, puase Ramadan. Man shoma Ramadan, sai-sai puase Ramadan. Apa hukum puase Ramadan? Wajib. Bagi dengan saq wah beleq. Berarti aku saq masih kodeq jaq ndeq keman wajib. Wah wajib? Kan ndeq wajib unin bagi kanak kodeq lamun dengan puase. Ya, ie unin leq ibarat kitab, tidak wajib puasa bagi anak kecil, unin. Nah, ie unin niki jamaah berembe model seni coba ketuan menjuluk nunasang. Ah? Wah toaq ko. Kerah wah toaq dulu. Temal jari toaq ko ni, ni Allah. Nah, ni maksudnya anak kecil saq ndeqman baleq. Tiang jawab baleq 500 tahun 60 buah dulu baleq. Wah kelaeqan tebaleq gitu aja. Nah, niki para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Man shoma Ramadan, sai-sai puase Ramadan. Wa qamahu, dan terawih. Nah, niki harus tegandeng niki, para ayyuhal hadirun. Ndeq puase rajin terawih abot. Atau terawih baju puase abot. Harus kedua Ramadan. Mumpung Ramadan, para ayyuhal hadirun. Enggak tao tededai te terawih nike masalah Ramadan doang. Selain Ramadan nabai dengan tarawih bermimpi kita kepacu ni mele tarawih ni nini. Neh, nah nike payah hadirin. Sai-sai puasa Ramadan. Wa qamahu, sembahyang tarawih. Imanan, karena iman. Tapi kena iman, percaya ente lamun puasa meni-meni mauq, percaya ente atas balasan-balasan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, percaya ente ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahtisaba, dan semata-mata karena Allah, enggak-enggak tujuan puasa karena Allah. Tujuan puasa adeq saq teridhoi siq Allah. Tujuan puasa semata-mata adeq saq rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tujuan te sembahyang tarawih untuk mencari ridha Allah dan untuk senantiasa mendapatkan predikat ketakwaan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi mauq te nike, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Allah Subhanahu wa Ta'ala akan senantiasa mengampuni dosa-dosa tiang pelungguh tamian saq wah liwat. Niki jadi bersih lamun tetu-tetu puasa. Lamun tetu-tetu qiyamul lail, tarawih, tetu-tetu semata-mata mencari ridha Allah, mendekatkan diri kepada Allah, ya tujuan puasa, insya Allah sugul teleq puasa, ndeq naraq pemariqan sekecet pun, dosa-dosa saq wah liwat tapus siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah niki nggih, mun ndeq males-males lemaq tarawih nggih. Tepaksa diri, tepaksa. Ndeq mampu nganjeng tokol, panggel dengan nganjeng tokol. Pokok yang penting ndeq sampai tinggalang. Paksa diri. Nggih, sehingga niki sekali setahun mun dait Ramadan selanjut niki payah hadirin. Ndeq nyesel telemaq masalah. Nggih, nyesel, ndeq tekanggo nyesel. Nggih, adeq saq ndeq nyesel niki mangkin temulaiang. Nggih, sebelum tedait. Adeq saq senantiasa adeq saq araq kualitas ibadah kediq. Nggih, araq perbedaan ibadah-ibadah saq kance Ramadan saq wah liwat. Nah niki doang julu jamaah nggih. Nggih, wah entas julu jamaah nggih. Lemaq lanjut nggih. Nah, lemaq malik nggih, ampura sekali lagi sengaq telat baruq sekediq. Ampura agung sinampura. Mangkin tetutup isiq doa, tebareng-bareng doa. Mudah-mudahan sampai bulan Ramadan dengan penuh kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan telemaq bian kelapuq dosa salaq atau mangkin telapuq dosa salaq tampunang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan lemaq bian mudah-mudahan sama-sama kita menghidupkan malam nisfu Sya'ban dengan penuh mengharap ridha Allah, adeq saq tampunang bae dosa salaq selama saq wah liwat-liwat. Amin. Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحمنا والطف بنا واحفظنا وعافنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم ارزقنا صحة في تقوى وطول أعمار وحسن أعمال وأرزاقا واسعة بلا حساب ولا تعب ولا عذاب ولا تبعة ولا عتاب ولا تعرض ولا سؤال، مصروفة في أكمل الطاعات وأفضل القربات كما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. اللهم. Nah, niki doang nggih yang bisa Al-Fakir sampaikan, kurang lebih ampura agung sinampura atas kata-kata tiang, tingkah laku tiang yang kurang berkenan di daging pelungguh samian. Al-Fakir mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, hadza faqat minni wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.